Ya, sope denga si benaken kebaktin mingguta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Ikataken kami bujur man bandu, Dibata kami si ringan i Kerajaan Surga, i ja i bas erpagi-pagi enda, enggo kami medak iatenkenndu kami banci pulung reh ku rumahndu guna muji ras pebadiaken gelarndu saja. Bujur Tuhan, i bas erpagi-pagi enda, ertoto kami man pendeta, bage pe diaken kami si ngelai i bas kebaktin minggu enda. Kam mereken gegeh kengasupen, maka banci ka mabai kebaktin enda erdalan alu mehuli. Man kami kerina serayan Tuhan, si ikut muat bagin, Kam tetap si mereken gegeh pemeteh ras kengasupen man kami, maka kebaktin minggu enda banci ka erdalan alu mehuli. Ibenaken kami ibadah kami, reh kami erkelang-kelangken Yesus Tuhan kami. Amin. Perpulungen ni Tuhan, mari sisikapken pusuh ras ukurta guna ngadap man Tuhan. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gereja enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo kebaktin minggu si lewat tanggal 4 Mei 2025, kebaktin umum jumlah si pulung lit 122 kalak, janah kolekte persembahen umum lit buena 1.051.000. Momo kerna si sakit. Kekelengenta anakta Fania Sembiring, sakit ia i bas tanggal 28 April seh tanggal 1 Mei 2025, janah ia iopname i klinik Ira Medical Center Lubuk Pakam. Janah genduari enggo sehat ras enggo mulih ku rumah. Sitotoken pribadi lepas pribadi kerna anak kekelengenta enda, guna banci pe pulih kesehatenna. Janah momo selengkapna kerna perpulungen jabu-jabu, bage pe PA-PA kategorial, rikut pe laporan keuangen enda banci kita masing-masing perpulungen ngogesa i bas warta jemaatta. Kata penaruh, minggu enda igelari Minggu Jubilate, e me minggu si mabai kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo isehken Tuhan Yesus Kristus man banta arah kekekenNa. Minggu enda mabai kita guna ermeriah ukur, erkiteken Ia si enggo mulahi kita i bas erbage-bage kesusahen si enggo sibentasi. Pembebasen si nilakokenNa labo erkiteken kiniulinta, tapi erkiteken keleng ateNa man banta. Sipesikap dage ukurta, radu ras kita ersembah ras ngataken bujur man baNa si enggo mbebasken kita. Ersuraklah, haleluya! Perpulungen ni Kristus, mari ras kita kerina tedis. Mari sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 491, ayat si pemena ras si peteluken. Ersuraklah man Dibata, alu meriah, o doni kerina. Ersuraklah man Dibata, rende ras muliaken gelarNa. Meriah ukurta bas wari enda. Taruh kena kita ku bas wari Minggu enda. Ersuraklah man Dibata, alu meriah, o doni kerina. Ersuraklah man Dibata, rende ras muliaken gelarNa. Senang geluhta i ras Tuhanta. Pulung kita jenda, radu ras muji gelarNa. Ersuraklah man Dibata, alu meriah, o doni kerina. Ersuraklah man Dibata, rende ras muliaken gelarNa. I bas gelar Dibata Bapa si nepa doni enda ras kerina isina, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mulahi kita i bas kuasa dosa ras perbeben nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati ras ngapuli manusia. Perkuate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Enggo kenca dem pitu kali ikelewetina, ope denga iembus imam-imam terompet, iperintahken Josua tentarana ersurak, jenari nina, "Enggo ibereken Tuhan man bandu kuta e." Erpalasken kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken Kitab Ende-enden 399, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2, ibabai organis ras song leaderta. Mari surak puji Tuhan, ende sende-enden meriah. O surga doni ersurak kerina. Mari rende muji Ia, alu ukur si meriah. Puji gelarNa si badia. Carta Kegeluhen Manusia, perpulungen banci kam kundul. Turang ras senina, bagi Tuhan enggo mulahi bangsa Israel i Mesir nari, jenari tegu-teguna seh ku Jerusalem. Labo itimai Dibata manusia ngasup mulahi bana i bas iketen kesusahen nari. Tapi leben ia nampati, ope denga manusia beluh nampati bana. Tuhu mehuli kal Kam, o Tuhan, igejapken kami penampatNdu i bas kekoten kami. Adi itatap Dibata kempak kegeluhen manusia si enggo ikelengina, kegeluhen si kuga nge genduari idapeti Dibata i bas dirinta? Bengket kita bas paksa teneng. Marilah siakuken salah dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, megati kal mberat akap kami ngalaken perbeben. Erkiteken lupa kami nandangi padan ras keleng ateNdu, megati pe ernalem kami man gegeh ras pemeteh kami. O Tuhan, alemi kal kami. Mari dage sipindo perkuah ate Dibata arah ende-endenta i bas Kitab Ende-enden nomor 440, siendeken kari ayat 1 ras 2, ibabai organis ras song leaderta. Padan Dibata guna petetep ukur i bas perbeben perpulungen radu ras kita tedis. Selaku persuren Dibata aku nehken katana, tole nina Tuhan, "Marilah, maka sidungi cakapta enda. Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa. Tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, Kuulihi kam jadi mentar bagi kapas. Sipuji Tuhan i bas keleng ateNa si enggo mbebasken kita arah ende-endenta 454, siendeken kari ayat 1 ras ayat 3. Amin dosaku mbue la terkira, si erban dauh ras Kam, Tuhan. Tapi keleng ateNdu tangkas, Tuhan, la tag-tagindu dosaku. Bujur man baNdu, Tuhan, bani alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan asapken dosaku. Pusuhku enggo ipembaruiNa, peraten doni lanai erkuasa. Perayaken kudalanken peratenNa, kesangapen iberekenNa. Bujur man baNdu, Tuhan, bani alemi dosaku. Meriah kal ukurku, Tuhan asapken dosaku. Bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, enda ibuat i bas Pilipi 4 ayat 6 seh 7, enda kari iogeken kami secara tunggal, man bandu perpulungen banci tole perdiatekenndu pustakandu. Pilipi 4 ayat 6 seh 7. Nina Kata Tuhan, "Ola aru atendu kerna kai pe, tapi i bas kerina pertotonndu, pindolah man Dibata kai si iperlukenndu. Janah pindolah rusur man baNa alu pusuh si dem pengataken bujur. Kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari, si la terukuri manusia, ngarak-ngarak pusuh ras ukurndu erkiteken persadanndu ras Kristus Jesus." Ketuan kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Guna kita ngaloken Kata Dibata, mari radu ras ipersada ukurta, ras kita i bas pertotonta, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, terpuji gelarNdu, o Tuhan, bas kegeluhen kami anak-anakNdu. Bujur ikataken kami man baNdu, o Bapa, i bas wariNdu si badia enda, ipeatankenNdu kami pulung i bas rumahNdu, lako kami banci rende muji gelar Tuhan, nggejapken belinna kuasa Tuhan, si tetap icidahkenNdu i bas kegeluhen kami anak-anakNdu. Janah i bas paksa enda, ate kami guna radu ras ndengkehken kerna KataNdu. KataNdu si jadi gegeh nandangi kami, erkiteken megati kote kami, ndalani wari-wari kegeluhen kami erkiteken belinna perbeben kami. KataNdu si jadi persinget nandangi kami, erkiteken megati denga idalanken kami kegeluhen kami, la bagi arusna selaku kalak si erkiniteken man Tuhan. E maka mari Tuhan, ngerana Kam arah kataNdu, erkelangken kemahenNdu, segelah kataNdu si kentisik nari idengkehken kami, mpegegehi kami, janah mbabai kegeluhen kami ku bas si ngena ateNdu. KesahNdu si Badia si nampati dingen si ngajari kami, segelah kami banci erpengangkan kerna Kata Tuhan. Enda me pertoton kami, o Bapa, reh kami ertoto arah AnakNdu, Yesus Kristus. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan oratenta i bas kebaktinta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Masmur 20, ibenaken ayat 1 seh ku ayat 9, mari enda siogeken secara responsoria, kami kari ngogekenca i bas kerna ayat ganjilna, e maka kam kerina ngogekenca i bas kerna ayat genapna. Masmur 20 ayat 1 seh ku ayat 9, alu batang belinna pertoton guna kemenangen. Masmur Daud. Isampatinalah kam i bas rumahna si badia nari, iberekennalah penampat i Deleng Sion nari. Isehkennalah kerina sura-surandu dingen sangap kam i bas si irencanakenndu. Genduari kueteh maka Tuhan si mereken kemenangen man raja pilihenNa, i Surga nari Tuhan ngaloi ia. Alu kuasa Tuhan iberekenNa man raja kemenangen si mbelin. Kalak si ernalem man gereta perang ras kudana, la banci la terantuk dingen guling. Tapi kita si ernalem man Tuhan, kekelah dingen tedis paguh. Sejenda Kata Dibata si jadi renungenta i bas kebaktinta i bas wari Minggu enda. Syalom man banta kerina. Mejuah-juah. Selamat wari Minggu. Perpulungen si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu enda bengket kita ku bas Minggu Jubilate. I ja i bas Minggu Jubilate enda, si ertina emkap, ersuraklah. Adi sinen kerna palas Minggu Jubilate enda, erpalasken Masmur 66 ayat 1, i ja nina, "Ersuraklah man Dibata alu meriah, o doni kerina." Adi tentu, adi ngerana kita kerna ersurak, tentu lit nge enda megati sebabna. Engkai maka kalak banci ersurak? Erkiteken adi ersurak-surak saja labo lit sebabna, labo ka kepeken enda lit ertina. Ersurak tentu lit ngenda dasarna, lit ngenda alasenna, engkai makana kita harus ersurak. Adi sinen arah kerna Yesus Kristus mbereken kemenangen i bas Ia naluken kematen. Kematen si enggo italuken Yesus i bas kekekenNa i bas si mate nari, enda kepeken mbereken kemenangen nandangi kita. Semakana Minggu Jubilate enda kita ersurak erkiteken kemenangen si enggo sialoken kita selaku kita kalak si erkiniteken man Tuhan. Tapi adi sinen kerna bahan oratenta i bas minggu enda, kai nge enda si nuate Kata Dibata ipesehna nandangi kita? Seh makana sieteh kai enda dasarna, alasenna kita ersurak. Bahkan temanta pe i bas wari si sendah enda, ibaba kita ersurak perban riahna. Kai nge enda si erbahanca meriah ukurta? Semakana selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, memang kita ibabai guna banci ersurak. Adi sinen ku bas kerna bahan oratenta erpalasken Masmur 20 ayat 1 seh ayat 9 enda, Masmur enda sada Masmur kerna pengharapen ras pertoton guna banci ndatken kemenangen. Adi Daud si nulisken kerna Masmur enda, Masmur enda jadi sada pertoton man bana, sope denga ia berkat erperang. Janah Masmur enda pe jadi penyemangat, membakar semangat kalak Israel, sope denga ia berkat erperang. Erkiteken i bas paksa si e tentu peperangen e labo hal si asing. Erkiteken peperangen e megati enda ilakoken. Saja peperangen si ilakoken e labo terjeng guna ndatken kemenangen, tapi pe i bas peperangen e nuduhken maka kepeken Dibata si erdahin erkelangken kerna bangsana, bangsa Israel. E maka adi sinen ndai bas kerna Masmur 20 enda, maka secara tangkas Daud i bas kerna pertotonna enda, ia erpengharapen man Tuhan. Maka Dibatalah si erdahin i tengah-tengah peperangen e, guna banci mbereken kemenangen nandangi bangsana. Makana adi sinen ndai i bas ayat 3, i bas kerna bahan oratenta enda ikatakenna, isampatinalah kam i bas rumahna si badia nari, iberekennalah penampat i deleng Sion nari. Maka memang tuhu-tuhu si igejapkenna yang mereka imani bahwa Dibata e ngenca si ngasup guna mbereken kemenangen e. E maka, adi sinen ku bas kerna ayat selanjutna, labo erkiteken strategi perang yang mereka miliki, labo erkiteken gegehna gereta perangna, labo erkiteken lalana kudana, maka banci imenangkenna si e. Semakana pang ia ngatakenca maka kalak si ernalem man gereta perang ras kudana la banci la terantuk dingen guling. Berarti memang tuhu-tuhu igejapkenna. Maka labo erkiteken gegehna, bukan karena strategi perang yang mereka miliki, bukan karena kereta perang yang mereka miliki, atau kuda yang mereka miliki, tapi erkiteken penampat Dibata. E maka ikatakenna alu tangkas, ola ernalem nandangi gereta perang, kuda pasti terantuk. Ertina kalak si ernalem nandangi gegehna jine. Tapi kita si ernalem man Tuhan, kekelah dingen tedis paguh. Kalak si ernalem man Tuhan, idatkenna gegeh guna banci ia keke, tedis, paguh pertedisna e. Da kam adi enggo keke, tedis, paguh ningen e da kam. Sikap e pe enggo menunjukkan. Berarti Dibata e nge si erbahanca maka banci paguh. Adi siukur-ukuri, adi ndai sinen ku bas invokasionta, ketika bangsa Israel meruntuhkan tembok kota Jeriko, me bage, hanya dengan ersurak. Alu ersurak kenca dem pitu kali ikelewetina, ope denga iembus imam-imam terompet, iperintahken Yosua tenterana ersurak. Sanga ersurak bangsa e, janah iembus terompet e, runtuh me tembok Jeriko. Adi siukur-ukuri da kam, banci nge bage. Tentu tembok kota dingen e labo enda sembarang tembok. Uga pa pe paguh nge. Karena itu adalah perlindungan pertama terhadap kota. Hal yang mustahil alu kuasa Dibata, tembok kota Jeriko e banci meruntuh hanya dengan sora ersurak, bage pe sora terompet, semakana bangsa Israel banci bengket ku bas kota e. Kekelengen ni Tuhan, kai enda banci sinen, sidat arah kerna bahan oratenta i bas kebaktinta i bas wari Minggu enda? Adi ndai Kitap Masmur ngajari kita kerna uga ertoto, erpengendes, ernalem man Tuhan. La terjeng Daud saja sebagai raja si ernalem, si erpengendes i bas pertotonna man Tuhan. Tapi bangsa Israel pe ikut i bas si e. Kai enda banci sinen kita? Maka salah sada dahinta emkap notoken pemimpinta. Bukan hanya notoken pemimpin negaranta, tapi pe notoken pemimpin gerejanta. Terlebih tentu langa piga dekah enda secara gerejanta GBKP ngelakoken pemilihen moderamenta. Enggo terpilih pitu kalak i bas periode enda guna mengkoordinir, guna ndahiken dahin-dahin i tengah-tengah gerejanta, sebelang-belang GBKP enda. Tentu arah bahanta enda ibaba kita selaku kita warga GBKP. Mari radu ras sitotoken. Gelah kai? Ngasup ia ndahiken dahin pelayanenna alu mehuli, alu erkemalangen man Tuhan, alu ernalem man Tuhan. Janah tentu pe selaku pemimpin, labo erkiteken gegehndu, labo erkiteken kepentarenndu, tapi erkiteken Dibata si milih kam. Seh makana arah bahanta enda pe erlajar kita, seorang pemimpin itu adalah orang yang harus berdoa. Erkiteken dahin e Dibata si merekenca. Dibata si ngampeken dahin e nandangi kita i tengah-tengah gerejanta. Adi labo erkiteken gegeh si ibereken Dibata, labo kita ngasup ndalankenca. Si peduaken, kai enda banci sinen arah kerna bahanta enda? Adi kin ndai Masmur enda iendeken sope denga berkat erperang, ntah genduari enda pe kam pe sangana nge enda lit bas peperangen. Adi kin bangsa Israel ndai ia erperang ras bangsa si deban, ntah kita pe genduari enda sangana nge enda erperang. Erperang kerna kegeluhenta, erperang i bas kerna perbebenta, kiniseran, la bagi sura-sura, la bagi ukur si reh ku bas kerna kegeluhenta enda. Kai enda si harus silakoken i bas peperangen kegeluhenta enda? Si harus silakoken emkap mari kita berdoa. Ertoto. Bage pe arah ogenta ndai Rasul Paulus menekanken nandangi perpulungen i Pilipi, "Ertotolah kam, ola aru atendu." Engkai maka banci la aru ateta erkiteken enggo sieteh ku ja penalementa, ku Dibata e. Peperangenta i bas kegeluhenta i doni enda la terjeng peperangen secara perbebenta, kiniseran, la bagi sura-sura, tapi pe selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, kita tetap erperang, erperang melawan dosa. Adi la kin Dibata si mereken gegeh e man banta, labo kita ngasup guna banci nalukenca. Seh makana kekelengen ni Tuhan. Mungkin saja peperangenta e lenga bo dung. Tah lenga bo siidah kemenangen e. Tapi bas Minggu Jubilate enda, mari selaku kalak si erkiniteken man Tuhan, ola kita ngadir pengharapen, ola kita ngadir nalem man Tuhan, ola kita ngadir toto man baNa. Seh makana kai? Seh makana seh pagi paksana sialoken kemenangen e, si erbahanca kai, ersurak kita perban riahna. Engkai maka meriah ukurta? Ngasup kita tetap ertahan i bas kinitekenta aminna pe lit perbebenta, la sitadingken Tuhan. Enda si jadi palasta guna ersurak. Labo kita ersurak perban riahna, perban seh saja bagi ukurta, tapi ersurak kita perban riahna, erkiteken la kita ndabuh, la kita guling, la sitadingken Tuhan. Aminna pe erperang kita i bas perbebenta, aminna pe lit la bagi sura-sura i bas kegeluhenta, seh makana mari i bas minggu enda, mari ibaba kita, guna tetap kita ernalem, tetap kita ergegeh i bas gegeh Dibata, erkiteken Dibatanta e tetap erdahin i bas kegeluhenta. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, KataNdu si enggo ialoken kami. Pengasup kami, o Bapa, segelah KataNdu si enggo idengkehken kami, ialoken kami, janah ilakoken kami i bas kegeluhen kami, segelah teridah maka kami enda anak-anakNdu si tetap ernalem, si tetap erpengendes, seh makana, o Bapa, kai pe si jadi bas kegeluhen kami enda, la kami sirang ras Tuhan. Enda me pertoton kami, o Bapa, reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Mari perpulungen alu mehamat radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras siakuken kinitekenta, radu rasken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage radu ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, Tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku bas doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen kundul kam. Mari ersikap kita guna nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, janah kata Dibata kerna persembahenta. Nembahlah man Tuhan alu ukur meriah, dahilah ku adep-adepenNa janah rende meriah. Tupung sisehken persembahenta, mari ras kita rende arah ende-enden pujinta, Kitab Ende-enden 445 ayat 1 ras seterusna. Mari sipersada ukurta ras kita ertoto i bas pertoton persembahenta, bage pe pertoton syafaatta ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, tetap kami ngataken bujur man baNdu Tuhan, belinna kekelengenNdu nandangi kami, gegeh rikutken kepentaren iberekenNdu tep-tep wari nandangi kami, semakana ngasup kami ndahiken janah pe ngaturken kerina dahin-dahin kami. Janah tek kami, o Bapa, kerina si idahiken kami, rikutken si ngena dingen sentudu ras peratenNdu, maka Kam Dibata si masu-masusa. Janah sada bagin pasu-pasu si rena i bas Kam nari si enggo ialoken kami, iendesken kami sebagai persembahen kami. AlokenNdulah persembahen kami enda Tuhan, pasu-pasuNdu, segelar persembahen enda banci ipakeken guna dahin-dahin pelayanen si lit i tengah-tengah gereja Tuhan. Si tading i bas kami pe, ajari kami makekenca, rikutken si ngena dingen sentudu ras peratenNdu saja. Bapa si ni Surga, ertoto kami Tuhan, Nandangi kerina anak-anakNdu si enggo muat bagin i bas dahin pelayanen kami i bas wariNdu si badia enda. Pengasup kami tole Tuhan, radu ras banci ngelahi Tuhan i tengah-tengah perpulungenNdu. Rikutken pe kerina dahin-dahin pelayanen kami bas sada minggu enda, perpulungen jabu-jabu PA kategorial, mari Tuhan Kam si masu-masusa. Kami kerina serayan-serayanNdu pertua, diaken, emeritus, radu ras kami banci ngelahi Tuhan, tetap sepengodak sepengole, sada perarih, guna radu ras ndahiken dahin-dahin pelayanen kami. E maka, o Bapa, nandangi kerina perpulungenNdu pe, mari Tuhan Kam si masu-masusa, gelah kerina perpulungenNdu pe, o Tuhan, banci mereken dirina, guna radu ras kami banci ngelahi i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. Bujur ikataken kami man baNdu, o Bapa, i bas paksa enda ertoto kami nandangi anak kekelengen kami, Fania, i ja, o Tuhan, i bas piga-piga wari si lewat ia iopname i rumah sakit, janah genduari enggo mulih i rumah sakit nari. Bereken man bana tetap kesehaten, o Bapa, segelah ia pe banci beraktivitas bagi biasana. Janah pe nandangi kerina ngawan ni perpulungenNdu, pasu-pasuNdu Tuhan kegeluhenna. Si bas paksa enda i bas perbeben si mberat, mari Tuhan Kam si mbereken serpang pulah. Adi bas paksa enda Tuhan, tetap ia berjuang i bas pertotonna, baik guna kerna kai si isurakenna. Mari Tuhan Kam si mberekenca rikutken lias dingen perkuah ateNdu nandangi kegeluhenna. E maka nandangi kerina pe orang tua kami Saitun, Kam Tuhan si mbereken kesehaten gegeh. Nandangi anak-anakNdu si bas paksa enda, ia harus jadi nande, jadi bapa. Nandangi anak-anak i tengah-tengah jabuna, gegeh Tuhan jadi gegehna, guna banci ngepkep seisi jabuna. Bujur ikataken kami man baNdu Tuhan, enda kami kerina anak-anakNdu, kegeluhen kami iendesken kami ku Kam, janah aktivitas kami bas sisa wari si sendah enda pe iendesken kami ku Kam. Reh kami ertoto erpengendes arah AnakNdu Yesus Kristus. Amin. Perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. Perpadanen man Dibata. Tuhan enggo mulahi manusia i bas iketen perbeben nari. IdiloNa kita gelah tetap njaga kebebasen si enggo ijujurkenNa. O Tuhan, tetap ateku nginget keleng ateNdu, ersurak me aku naksiken kinimbisanNdu. Tuhan tetap setia njagai kegeluhen anak-anakNa. Ia negu dingen cukupi keperlun geluh kalak si erkemalangen man baNa. Erpadan aku, Tuhan, kujaga me kinitekenku gelah tetap paguh. Lanai aru ateku kerna kegeluhen enda. Mari sipuji Tuhan, i bas keleng ate ras kesetianNa man banta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 212, ayat 1, 4 ras 5. Terus. Mari radu ras kita ertoto pertoton si enggo iajarken Tuhan Yesus, ninta dage radu ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Berekenlah man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangilah kami dur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah alu mejuah-juah, janah saksikenlah pembebasen si enggo ialokenndu i bas Dibata nari, jenari alokenlah pasu-pasu idur Ia nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Baktinta, mari radu ras kita ertoto. Terpuji gelarNdu Dibata, i bas kebaktin Minggu si enggo erdalan alu mehuli. Kam mereken gegeh kengasupen man kami kerina anak-anakNdu, maka kataNdu si enggo seh man kami banci ipakeken kami sebagai ciken kami ndalani wari-wari kami ku lebe wari enda. Janah man pendeta bage pe diaken kami si enggo ngelai, Kam tetap masu-masu duana serayan Tuhan enda, maka banci tetap ngelai i bas peken anggur Tuhan. Kerina si muat bagin anak-anakNdu Tuhan, organis, song leader, kolektan, bage pe operator, Kam tetap si masu-masu, maka erbeluhna ngelai ku lebe wari enda. Adi kentisik nari sirang mulih kami, Bapa, Kam tetap si ngkawali kami i bas perdalinen, seh kami ku rumah kami sekalak-sekalak dem salu kejuah-juahen. Bujur Tuhan, iendesken kami pertoton kami, erkelang-kelangken Yesus Tuhan kami. Amin.